Počkaj, začneme s týmto. Tak máme konečne ránečko, pekne sme sa vyspinkali. Len tak pre info, moja polovička. Zorganizované všetko. Moja posteľ. Dodová polovička. Skončil. Dodo, nejak si sa dnes vyspal? Ale výborne, dneska výborne. Ukážeš nám kombík? Výťahový? Kombík. Kámo, poďte. On je tu. To je jak z Fantomasa. No, ale výťah. Užiť. Sa stalo. Wow. Luxusné. Luxusné raňajočky. Naložil som si aj mach. No. Šúku. No, tu je chlap. Tak sme si naložili z každého rožku trošku. Toto zdravé, toto vitamíniky, toto na cestu zabalíme. Dodo, neviem, ten má dietu iba suchý rožok. Náhodou mám šunku. Šunko. Nemá. Tak. To sme teraz práve hovorili, že káva v Taliansku stojí za prd. Toto mi dali ako cappuccino. Ne v Taliansku celom, len tu, v tomto hotele. No, ale častokrát v Taliansku není taká, jak by mohla byť. To lebo chodíme po sockárských hoteloch. Najlepší hotel na svete. No, pozri sa na tie exteriéry, také exkluzívne. Čo? Z roku 1953. Obsluhuje nás tu pani Dianka. Ktorá nevie robiť kávu, evidentne. Plachtu. Už dorazili aj druhí členovia tímu. Jak si sa vyspal? No, v pohode, by som spal ešte to v pohode. Ale mali čo sme, nás neprekvapuje? Neviem, tak, mali sme jednu plachtu, ne dve, by som preferoval. Tak ste sa mohli túliť. Áno. Nothing ever changes. Nothing ever will. Čo je toto? Tuto máme nejakú takú pevnostičku. Horá. Jozef, čo je hento? Väzenie bývalé, odchod, fotia ma, točí ma telka. Väzenie tam.
Špinavá voda. Aj by bolo strašne teplo, tak si išiel kúpiť riflové gate, aby mal, lebo mal iba veľké motorkárske. Niečo našiel, kupuje takýto parádny obchodík. Plno motorečiek v takomto prostredí peknom. Aspoň bude mať suvenír. Kde sme? Moto. Vyberá si motorku. Predstav. No, čaja. Kúpi motorku, Dodo jej kúpi a ide s nami. Daj kúpime nič. Dodo je škrloš. Ja. Takúto apriličku mám za 5600. Majú tu motory jak svinia. You call and say goodbye and let it go. Sooner or later, whatever, whenever. Good night, baby. Sme teraz v Turíne, výstava, múzeum, Národné múzeum automobilizmu. Tak snad tam budú mať nejaké autička, možno aj motorky. Dúfajme. Nekúknúť, no. Captain Planet, Arab Spring, LA riots, Rodney King, deepfakes, earthquakes, Iceland volcano, Oklahoma City bomb, Kurt Cobain, Pokemon, Tiger Woods, MySpace, Monsanto, GMOs. Harry Potter, Twilight, Michael Jackson dies, nuclear accident, Fukushima, Japan, Crimean Peninsula, Cambridge Analytica, Kim Jong-un, Robert Downey Jr., Iron Man. He didn't start the fire, it was always burning since the world's been turning. We didn't start the fire, no we didn't light it, but we're trying to fight it. More war in Afghanistan, Cubs go all the way again. Obama, Spielberg, explosion, Lebanon. Unabomber, Bobby John, bombing Boston Marathon, balloon boy, war on terror, QAnon. Trump gets impeached twice, polar bears got no ice, Fire Fest, Black Parade, Michael Phelps, Y2K, Boris Johnson, Brexit, Kanye West and Taylor Swift, Stranger Things, Tiger King. Chalani, kam vás zoberiem? Poďte, nastúpte si. Kam budete, chalani, na výlet? K moru. Impeached twice, polar bears got no ice, Fire Fest, Black Parade, Michael Phelps, Y2K, Boris Johnson, Brexit, Kanye West and Taylor Swift, Stranger Things, Tiger King, Ever Given Suez. He didn't start the fire, it was always burning since the world's been turning. We didn't start the fire, no we didn't light it, but we're trying to fight it. Sandy Hook, Columbine, Sandra Bland and Tammy Rice, ISIS, LeBron James, Shinzo Abe blown away, Meghan Markle, George Floyd, Burj Khalifa, Metroid, Fermi, Paradise,
Konečne to auto je pre motorkárov. It's got nothing to do with tomorrow. I'm sick in bed again. My head's under my pillow. My spirit's broken and my face is in the gutter singing all night at a line. You call me say goodbye and let it go. You're still waking up with a hangover. I'm like a dead weight. I'm gonna meet my maker. I'll see you later when I get my shit together. Singing good night and a line. You're gonna say goodbye. Takže dnes sme pre zmenu ubytovaní v lone prírody, takto v strede lesa. Tu parkujeme motorečkami a máme čo? Chatku. Ne jednu chatku, dve chatky. Prečo? Ne lebo, že by sme boli extra bohatí, ale táto celá chatka stojí 39 € na noc. 39, aj s raňajkami ešte k tomu. S parkovaním, s internetom, s kúpeľňou, aj s bidetom. Toto je moja dodová chatka. Tam je Majo. Má nové rifle. No, to už som filmoval. Ukážem ti chatku za 39 €, hej? Aj s raňajkami. Teraska. Holý Dodo. Rozžní, nech tu vidieť deti, ne? Insert card. Musíme dať kartu, aby išlo svetlo. Postielka romantická, kúpeľnička romantická. Daj sem tú kartu. No, tak, potom ukážem, až bude svetlo. A ešte okrem toho, že teda tu máme hento, tak ešte tu máme aj čo? Pišinu. Bazén. Aha. Tu sa môžeme ísť bazénovať, kedy chceme. Celkom pekné. Tak trošku pionierský tábor, ale ináč super. Tak, a ešte tu je bar, ideme na pivo. Takže máme večeru. Takéto. To niečo plnené niečím. Hej. Pivko. Ty máš to dobré. No sú rôzne, no. Niektoré sú lepšie, niektoré horšie. Dodovi to moc nesedelo, ale... Ne, ja sa bojím, že ma zapeče. Zlietaš?